Huriana hinaholongan ni Tuhata manang di dia pehita maringanan totong matuhata na madongani dohot na mga ramoti hamu sa luhuna. Adora susahat tita Tuhatan ni bata jumulu mahita martaniang. Dame ni debata na sumurung siyan sa luhuna roha ima mga ramoti ate-ate doho pikiran muna be di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Jamita dihita tu Minggu 20 dung Trinitatis tanggal 3 November 2024 imana tarsura di Markus bidu 12 ayat 20 1 do topi Minggu maka holongi Tuhan debata do donga jolma manang mengasihi Tuhan Allah dan sesama manusia songonomma hidup disi. Dina dibegis si boto surat sahala do nasida masialusani gabero maibana jumonok dung ditadda dengan ni alus ni Jesus disukum maibana dia do patik na umanga siap patiki sudina dia lisu Jesus maibana di dokma oddo patik na umangat tangi homma ali Israel Tuhan sasadasa do Tuhan debatatai jala haholongamu do Tuhan debatam sian nasa atiatem sian nasa hosam sian nasa roham do sian nasa gugum ia patik pai dua na oddo haholongamu do dongan mi songo dirim patik na umangat sian na duai dangadong. Jadi di dok si boto surati matu ibana tikos di doko guru hobar tu hasitongan sada do debata jala dangadong na asing dukon ni ibana jala makaolong ibana sian nasa ate-ate sian nasa roha do sian nasa gugu huhut makaholongi dongan songon diriba umanga doi sian saluhut akka pilihan situtungon nang pilihan na asing pe. Dung dibagi Jesus patas na maralus nin nama madok ibana dang sadia daho sian harajau ni debata olak ni dangadong be na humroha pasukusukun ibana ido saat na. Huria na hinaholongan ni Tuhata ditiki suku-suku troha buasa ikon ulahonong patin debata maralus may ditiki na yung jonok tulapu jalan nunga lapu kuning jadi hupanangit ma mobilon alaya dong masalak na yung menyeberang jalan dibereng matuau dungi dungso mobilhon baru pe menyeberang ibana buasa suau hape semestina boido hutorucong mobilom tubuh ma alus troha ima unang masa kecelakaan jala na paduahon perlu pe nguluon suatu gabe masa anon naso hinirim manang dibereng polisi gabe ditilang totu alusi alus nama caringgad doi alai tohodo alusi sian nasaroha manang niulau pe ala na peduli do iba tu pengebudi nasing suang soni do mungkin molo disukun hita buasa ulahonok tapati debata alusta ima asado do hita sian hajahaton upamana mangalaku mabunu manako do nasing alaina umangat manang na paling utama siani ima uju disukun sada halak parise do Tuhan Yesus dia do pati na umangat dok Tuhan Yesus tangi homma ali Israel Tuhan sasadasa do Tuhan debatatai jala haholongamu do Tuhan debatam sian nasa tiatem sian nasa hosam sian nasa roham
do sian nasa gugum. Ia patik pai dua na odo haholongamu do dongami songo dirim. Patik na umanga sian na duai dangadong. Buitai dia 20 sia satul busada. Asa dohono ma molo parjolo do hita makka porsiai Jesus jala makka olongi debata totu berbeda do motivasita mangulahu patikna. Ima ala ni holong tado tu debata. Suang songoni makka olongi dongan. Ala ni molo lapu kuning tahurangi ma kecepatan. Molo lampu merah soma hita. Jala molo lampu hijau mardalam mahita. Jala sude taulahoni ala ni holong tado tu debata doho tu donga col. Huriana hina holongan adong ona merasa pulutulu patik ni halak Jahudi. Alai gabe pangiripunanna hola dua do di dok Tuhan Yesus. Ima maka olongi debata doho maka olongi donga colma. Jala molo diulahu doi totu maseu 5 parngulu nom. Alai gagal doi diulahu di bagasa parngulu sigani pari. Buasa adok tulu hal nama bahini. Ima tipe orang pembela Tuhan. Ima akahala na beragama na berjuang membela nama Tuhan marhite kekerasan do manalahon na dianggap berbeda do agamana. Omma kelompok na pazuluh dirina gabe pembela Allah na patuduh dirina saihira nasida ma nasitong na martuhani. Sian nasagogo say dibahin nasida do manaluhon agama na asing do kelompok na asing naso sa alira do nasida. Kelompokon cenderung agresif dan reaktif jala murah tersinggung. Na paling ekstrim adong dosian nasida narade mate syahid marhite na mabunuh kalona. Ape lam dibahas nasida songoni dipatuduhoni do nagaledo Tuhanna. Molo na marhuaso do debata tak pola perlu bilau tebana. Alai sebaliknya debatado na bebilahita do na mangudio kita. Na paduahon ima tipe memperalat nama Tuhan. Akaoma nasian hatutubuna nunga maragama alai dalallahu pasi toko pikiranna do kepentinganna dipakai nasida maguar ni Tuhani. Marhite nama make ayat-ayat kitab suci ahana binahin nasida lahu patupahu sakapna sai hirai mahasitongan ala adong tersurat di Bibeli. Akazolma na dikelompokon ima halak na idau siaduru akadabadia ala boido di boto nasida aha akana tersurat di Bibeli jala diapil alai di balik ni dipamasuk nasida ma pandangan pribadi manang kepentingan tertentu marhiti ayat na dikutik nai hape kemunafikat dosudik alai dipangalahu siganu pari maralo do tuhatan debata ya tusi do hatan debata alai dang dihangguluhon tipe na batuluhon ima na mengabaikan Tuhan. On maakana so perduli tu agama do Tuhan. Nguluo dipahami secara sekuler jala manusia do pusat do nama no Tuhan nguluon. Dangadong perani debata di bagasa nguluna. Aka zolma na dikelompokon ima akan nama kaposi hagugun hapistaran hepengna adong di ibana tolak do mengatasi akka persoalan na dia depanna. Dianggap nasida do debata dang bagian na paling mendasar mengadui pertibion. Dang porsia nasida debata panopa oloro patadau dirina manang gawe zolma lahu makoko manusia.
Atong hamuna kadong ngasungod dia mahita makolongi di bata do dengan jolma. Totu gambaran na tikos ima songon na dipatupa Tuhan Yesus Kristus do na gabi tiruod dihita ibana debata na tutu gabi jolma alanidang angan-angan makolongi debata do dengan jolma ay nunga perjolo debata patu pahon holong na tuhita marhite na gabi jolma ibana laho paluaho kita lapatan na nunga jumolo de bata makaolong kita penaing do ikon haholongat taibana nyata do holong de bata tu hita alani kita pe patuk do makaolong ibana sian na saroha sian na sa ate-ate do sian na sa gugu suang songoni do nang na makaolong do ngajolma di patuduo Tuhan Yesus do holong na marhite na perduli do ibana marhite na pamalupon na marsahit akaparsorion ni jolma mangaleo manganak na turabaron mangaleo pangapulio tuaka na mardangol do akana asing dope sialani taholongi madebata do makaolongi do jolma naing maikon na niojar ni holongi molo taolongi debata naing masian haporsiaw na madok nunga jumulo debata makaholong yaw molo songonido radi mahita mameliho diri do pasato diri di bagasan holong ni roha tu debata tanpa syarat tanpa embel-embel marhite pangurupion ni tod di parbadia gabe di parbadiai mahita lau mamuji do pasangan debata do makaolongi dengan jolma songo dirim amen martaniang mahita ali Tuhan debata moleate ma dia sini roham ipatudu hokoro tuhami asa haholongan nami ho Tuhan sian nasa roha sian nasa gugu do sian nasa ati-ati nami alang parjolo makaolongihan atau ngajari jala pergugui mahami asa waolongihami ho Tuhan jala uduk nina makaolongiho naing mahami makaholongi do ngajolma songod diri nami atong moleate madihol tarpuji ma ho Tuhan di suding ulu nami asi maroham di tangyang nami holam mga sahon gua ni anak Yesus Kristus Tuhan nami martaniak kami Tuhan amin.